So um, Abdulbasit Kulchiri m-bɔŋɔ eh, n kuli yɛmi yɛn yɛli tɔɣili ŋɔ about bee n comment about Abdul Fattah video ŋɔ. Yiŋɔ actors bɛ bi bɛ bi sɔŋsi shɛli na ni a zaŋ pahi bɔhi tibbu ti a maŋa. A ba zuura ka ku bɔbi yɛtɔɣa ŋɔ zaaha ka n ka m bi yɛli li, ma di tu ni n yɛli a, bɔzuɣu n chɛ ka m bi yɛli li. Wow! So di wuhiya ni nyini ni wundab shɛba ban gba ku be a ʒinɛli ni bana n-ku. N tabiri sɔŋdi o. A yɛn bɔri din mali soli kaman dee o nya alaafee ka yi ni o mi lan ŋmaai filim. Biɛrim shɛli ni tulim shɛli indasitiri maa ni niŋ o maa, dili ban tu ni a yɛn bɔri n-nya alaafee ka lan bɔri filim ŋmaabu. M mi nini shiri ku beni tumdi tuma, ka ŋɔ yɛli ti paag o ka yi chɛ li jɛl o, ni o daŋ ni o simi ni o mabihigu yaa, ka bɛ zaŋ o doli woliŋli ka o nya alaafee ka yi lan mali o kurigini bukaata. Sim din ni ni o nya alaafee. Nyam napɔŋ maa, ka yi pun yiri biɛri tab zuɣu, din paag ŋɔ mi zaa yɛlli ni bala. Ka daa o ni ku tooi lan ŋmaai filim maa, di ka yi nambɔɣu. So looking at Abdul Fattah yɛltɔɣili ŋɔ maa n yi kpɛrila n bala n brother n bala maa ka m mini o respectiri taba pam so n ku bɔri ni n niŋ analysis biɛla zaŋ kpa o yɛltɔɣa maa he is trying to make a point o di yɛn yɛlila yɛltɔɣa shɛli but ka bi mi o ni yɛn sɔŋ luga maa shɛm ka di dɔni viɛnyɛliŋga n tiɛhi n kamina ti suhi aduwa ti ti ba ŋɔ maa Naawuni tim o alaafee Naawuni chɛ ka o labina industry maa ni still ka ti cruise on ka Fatawu ni yɛli shɛm ŋɔ o ni yɛli ni kaman industry maa tum o biɛrim ka ŋɔ niŋ ŋɔ for the point of correction you see industry bi tum o biɛrim a yi yɛri shɛli a Dagbanli maa ŋmanila kaman yi ni ku niŋ o shɛm actors n niŋ binshaɣu no so ti chɛli zaya ni n kamina ti hammer on the whole scenario you see A nya n daa ti yɛri a yɛtɔɣ shɛli, a ni tooi nya ka Dagbaŋ ŋɔ ka bɛ mali yiliyiinda n-chaŋ ti maɣisiri saaf yiliyiinda bee ka a nya ka bɛ zaŋ Dagbaŋ actor n-chaŋ ti maɣisiri southern actor ka di ŋmanila kaman vi n-nyɛ li ni Dagbaŋ yiliyiinda o ni na bi du m-paai ŋumbɔŋɔ vi n-nyɛ li ni Dagbaŋ actor ni na bi du m-paai southern actors ka di nyɛla kaman man daa yi ka actors ŋɔ problem n-nyɛ li. Yinim ban nyɛ Dagbamba bee yinim ban nyɛ viewers ŋɔ yinim vi n di bala because eh bɔya che ka tuma maa bi chana hali duɣu shinkaafa ni a kɔhi ban bi da yi bi yina a ni nya samli di saha yi ti nya gba a ni nyami ka a ku tooi shɛbi a ʒiya tabili a shinkaafa duɣu maa because niriba maa bi dara ti filim maa patronage nyɛla yinima. Yi mi bi dara ka yɛra ni ti bi niŋdi li ŋ-ŋɔ ti bi niŋdi li ŋ-ŋɔ. Ninsal bi zaandi zuɣu n-gba yiɣira. Yi bi niŋ nia ni yi sɔŋ industry ka zaŋ li ŋme nyɔɣu. Listen, a nyɛ actor, actor ni ʒiya maa o benimi kaman eh o serve-rila society maa, o entertain-ira mi ka tira n-yihiri a tɛha puuni. So actor ŋun di nyɛla public property. Ni bɔri ni yi nya shɛli kpɛŋ-ŋɔ nyami kamani North ŋɔ na bɛ kpuɣi li mi kamani actor yi ti nya yɛlli actors n-tu ni bɛ tibi o musician yi ti nya yɛlli musician n-tu ni bɛ tibi o to yɛn bɔhimi actor yi nya yɛlli actors n-tu ni bɛ tibi o musician yi nya yɛlli musicians n-tu ni bɛ tibi o yɛn bɔhimi to fine bana n-tu ni bɛ tibi o. To nyin ŋun yɛri ŋɔ bee nyin ŋun yuundi ma ŋɔ, amaŋmaŋ zaŋ a suhu bia sɔŋ tiŋa ka bɔhi amaŋmaŋa, Mani ŋun nyɛ Dagbani ŋɔ, mani ŋun nyɛ Northerner ŋɔ, bɔɣu m-mi niŋ ti Northern movie industry, bɔɣu n-niŋ ti Northern music industry ka di ni tooi ti lala ban nyɛ musicians bee actors ŋɔ maa ka di ni tooi ti ba yiko shɛli ka bɛ so ti biɛra ka bɛ mali yiko shɛli din ni tooi ti ba. M pahila yi bi tabiri sɔŋdi yaa, ka di ti ʒiya gba so yi biɛra. Ti ni yɛn zaŋla ti yuli la yina n-lan kana yi sani nti mali bara bee n-suhi ya n-naan zaŋ sɔŋsi ti lala mabia ŋɔ maa. Ni bɔri shɛli di puuni kul nyami, chɛliya ka ti yihi the mindset kaman yaa so yi ti biɛra, sɔŋmi o o ni nyɛ ninsal la zuɣu. Di yi bi muuvira, sɔŋmi o o ni nyɛ a nɔɔdina kpee la zuɣu. Bet so yi biɛra nyɛ ŋun yɛri ŋɔ yɛn foodila arms a yɛn yihila a nuu ka yɛli ni teela n nyɛ o di zuɣu shee teela nim n tohi tibo ka bi teei ni bi yi kali teela nim maa ka yihi teela maa ni shɛri neen shɛŋa tiri salo ka yi yɛra di mini i yɛro maa zaa zuɣu di mini i yɛro maa a yɛli ni a ku yooi. Cham ti da liiga maa n-ku zaŋ maɣisi chibili n-zaŋ niŋ a nyiŋgoli ni. A ni baŋ ni noo Naawuni ni bless sokam ni o tuma shee maa. Lala n-yɛn nyɛ routine maa. O serve-ri a mi maa, o niŋdila binshɛɣu tiri a maa, o dihiri a la nachiinsi di mini a yɔri di zaa maa zuɣu. So, bɔɣu yi niŋ ti, bɔɣu nyin niŋ ti ŋun biɛri maa as a ninsalisili. Ti zaŋ li labina musulinsi ni, ti zaŋ li labina dolodolo ni bee ti zaŋ li labi ti Dagbaŋ bini ni kamani musulinsi a mabia nyɛla a musulin kpee, Dagbana a mabia nyɛla a Dagbaŋ kpee, Zabaɣa a mabia nyɛla a Zabaɣa kpee ka naan spread li bee ti ku che di zaa ʒimi n-nyɛ o, ʒimi n-nyɛ a. So yi biɛra chɛya ka ti yi ti yimiya di laa circle maa ni because of Mahmud biɛri zuɣu Mike Tita shee yili yiindi bin tɔhi tibo daadam n nyɛ o yi shɛli ka o ku yina kaapinta ni tooi ku bɛ yi shɛli ka biɛra does it mean kaapinta yi biɛra ka a mali di yiko a ninsal tali maa shee kaapinta nim n tibo no ʒiya ni kaapinta nim tibo maybe ka bi bi nyɛ yiko a yɛn mɛla yili hali ka gbubi liɣiri ka bi nyɛ ŋun yɛn pilli domi a mii bi bɔhim kaapinta tuma so ti ninsalisili mini ti sɛvirila taba di mini ti yɔri taba maa zaa to feed home a ni yɛn ti o laɣiri as an actor ka o sɛvi binshɛɣu ti a o ku a lari o niŋ filim ti a as entertainment maa di mini lala payment maa zaa yoli yɛli ni a ku lahi zaŋ li ti actor maa a ku lahi niŋ li I bet you kaman nyin maŋmaŋ yi ku zaŋ a phone kpa a maŋa n-zaŋ niŋ a CD ni bee a computer ni a maŋmaŋ ku enjoy what you are doing naɣila Naawuni ni zaŋdi baŋsim ti so maa. So n kamina ni ti plead ti general public M mabihi, dimiya suɣilo, chɛliya ka ti zo n-yi zaɣila yaakaza biɛra ka ti zaa di yɛliya kpɛrikpɛriti n-nyɛ o, actor n-nyɛ o, so actors maa di tu ni yi tib o. Yili yiindi n-nyɛ o, di zuɣu yili yiindi maa di tu ni di tib o. Chicha n-nyɛ o, di zuɣu chichanima di tu ni yi tib o. Yi bihi ka o wuhiri maa. Di mi ni yi yɔri o maa zaa o niŋdi binshɛɣu tiri ya. Na ku nyam ticha yi ti a bia homework ka o zaŋ li kuna. Look at how you feel. Nyama a bia yi na chaŋ shikuru a ni niŋdi free shɛm so ka a ku tooi yo for services maa a ku tooi yo teacher maa o ni tumdi tuun shɛli a ku tooi yo actor maa o ni tumdi tuun shɛli maa zuɣu a ku tooi yo yili yiindi maa o ni tumdi tuun shɛli maa zuɣu just that Naawuni programming system maa ni sokam yɛn niŋdila binshɛɣu ka di li tooi daashili ŋunbɔŋɔ yi niŋdi ŋ-ŋɔ zuŋɔ a gba bia pa shɛli o ni nyɛ actor ka a doo filim kuli ti yuli maa. A ni daŋ kuli ti yuli maa, biɛɣuni a sani yina ti ʒini a shinkaafa duɣu gbuni n-duɣi acting maa ku tooi dihi o ka o gba kana ti dan di. So so yi ti biɛra ka a mali yiko ka ti mali yiko, chɛliya ka ti moonda ti tibimi o ni nyɛ ninsal la zuɣu. Ti tim o o ni nyɛ musulimi la zuɣu, ti tim o o ni nyɛ dolodolo nir la zuɣu, ka tib o o ni nyɛ a mabia Dagban la zuɣu, a mabia Kambɔŋ la zuɣu, a mabia Zabaɣa la zuɣu. So a yi kana ti yuli Fatawu yɛtɔɣa, his o try ni o make point but o presentation maa mini research n-dii ka din ni. Kaman a ni yɛra ka ka o mabiligu, yes a yi biɛri a first aid nyɛla family and maybe a bi niŋ a vihigu, actors bi change li. Din ŋuna n yɛri ni bi niŋ binshaɣu which ka a bi mi but bi ku tooi niŋ paai a ni bɔri shɛm maa o ni be sex shɛli maa ku tooi niŋ bɛ yɛn niŋla bi yaa tatariga n mabia liɣiri di darila tim di bi dari alaafee di darila bindirigu di bi dari tiɣili Ariziki di darila gɔri suŋ ka mɛ yili suŋ amaa di bi dari gom. N ni bɔri ni a nya shɛli nyɛmi just recently ti president daa biɛra buɣisigu mini doctor nim daa wuhiya ni laɣ shɛli ka bɛ bɔra bɛ yi nya li o nya alaafee. Di yi nyɛla laɣiri n-daa dari tim actors daa yina n-zo n-gili mali bara ni bɛ kpaŋ maŋa n-laɣisi liɣiri maa nti ti o family. Laɣiri ni bi dari alaafee maa tirabi moya m-bo tim maa liɣiri bɛ ka bɛ tooi faai nyɛvili maa bahi. So m ma bihi kpaŋ ya yi maŋa so yi lan biɛra yɛlli yi lan paai so ti sɔŋmi o ni nyɛ daadam la zuɣu. Ti di ʒiya ni shee actors sɔŋ ti di ʒiya ni shee yili ni bi sɔŋ ti di ʒiya ni shee o teela taba n-tɔhi tib o. Ti di ʒiya ni o ni nya chicha la zuɣu shee chichanima n-tib o. Chɛliya ka ti sɔŋdi biɛhigu, a ni nya ka Naawuni gba zaa niŋbu zuɣu ka di be ti zuɣu. Ti ni zani kpe ka puhi ka paɣi ti mabi shɛba n yɛli n tamla o ni diri nayili maa man ba m-bala ka o lahi nyɛ n diɛmba. After o program maa ti daa nya ninvuɣ shɛba ka bɛ sɔŋ o ni bimbarigu din yɛn che ka o tooi kpe yɔɣu nti bo tibiri suŋ ti o maŋa. Ti yɛn zanila kpe ŋ-ŋɔ on behalf of Tollywood zaa ni actors zaa ni mani a so diɛmbu zaa ni n puhi ka paɣi ka niŋ naandeei suhigu for lala niri maa ni daa niŋ shɛm maa but chɛliya ka ti bi deviatiri tab mind because Abdulfatah ni yɛli shɛm maa maybe so di bɔri sɔŋbu o yi bi yuli paai o gba yɛn foldila o arms ka ʒiya ni bo ka actors maa niŋ m ma bia yɛn yɛli a mi din niŋ ka di paai iron body ka o ka di yiko maa di wuhiri a mi ni a yuundi actor shɛba ninni la Abdulbasit la, Samakusi la, Ibu la, Loya Gbaɣinli la, dii pa shɛli o mini ba ni kuli be field shɛli ni ka o bi tooi nyaŋ di yiko maa a bi bɔhi ba di pa shɛli laa nɔɔ ka di be ba bɛ yinsi so di di nyami ti ni kpaŋmaŋ zaa nyamiya maybe ti yu shɛŋa ti ni mali la ka ti ni tooi zaŋ yina n-ti bo sɔŋsim ban mali yiko sani so far as ka iron body be industry maa ni. ka bi tooi nyaŋ o that means ti ban biɛni maa zaa laa n bala so paɣa so ti sɔŋmi taba musulinsi zuɣu Dagbanli zuɣu ni ti ni nyɛ ninsal nim la zuɣu ka di bi daari pari kamani ŋunbɔŋɔ yi biɛra shee o sect n tibo i believe ti yi daari sɔŋdi taba la n bɔrimi ni n lahi yɛli yɛltɔɣa shɛli kamani a yɛliya ni ŋun daa yɛn tibo maa a bi nya o bihi ni chɛ ka kpalim biɛla yili ni ka niŋ o no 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 that is wrong about you. A yɛrila a tuhirila kuɣa niŋdi a ka ŋubira nima because like ti tooi nyɛra a yi mali a yikpɛrilana ka o nyɛ fiita di tooi zoomi ka o yɛn yɛla yaa n yikpɛrilana fata bom oil liɣiri na ka n service a moto la ti a bom chain bee chain cover liɣiri na bom gasket liɣiri na so a niŋ vihigu ka di nyɛla yaa ŋun daa yɛn ni o bo lala liɣiri maa na maa di pa shɛli o gba daa yɛn zaŋmi da maybe di nyɛ operation ka o yɛn niŋ o on TTH di nyɛ o yɛn tuhi mi di pa shɛli ŋun maŋmaŋ tuma la lee bala o bi chaaji di zuɣu bet maybe o gba ka laɣa shɛli din lahi niŋ expenses shɛŋa di pa shɛli ti shɛŋa biɛni ka o yɛn da o mi gba yɛn bolimi bee ka o malli so maybe o yɛlimi ni iron body take mi expenses of lala bini maa ka o mi gba take o part so chɛliya ka ti take things low ban ti di ti nyɛ actors ban ti din yirina so sani maa a ni bɛ shɛli polo a dii bi tuhiri di dignity because I believe you are also an actor why should you say that and even I have some questions for you ka di tu ni a kana ti answer a yɛli ni ti mi o who is he ŋun yɛn nyɛ o o ni yɛli ni so maa a yɛli ni ti mi o ti bi mi o. M ba maa yusila la dabisiya ni o naan boli bɛ so di ka di bi tu ni a kpe o puli ni nti yihi o ni yɛri so maa na. Secondly ka a ni ka investors kpɛna ka bɛ kari ba maybe hali a ku boli half investor ka producer hoo ti yi ku ti tamali zaa so ku tooi boli investor ŋun mini kana niŋ di movie ni o ti support li ka maybe ka lahi chaŋ ti bi nya any investors so sometimes don't just use the air to sometimes ti ʒiɛmdila yɛltɔɣa shɛŋa investors bi kana ti na mɔrimi ti industry maa na kuli bi zooi paai ni maybe in time with i support i ban yuuni ŋɔ. Paɣinya suɣulo sapɔtimli di yɛli ni o bi niŋdi filim viɛla tira Naawuni zuɣu a sapɔt maa a ni yɛn tooi like ni yɛli a yɛltɔɣa laɣ shɛli bɛ ni yɛn zaŋ niŋ filim maŋli maa n-kani sɔŋ ma ka filim maa yihi laɣiri na ka bɛ niŋ bɛ maŋa ti a ka a gba yuli Dagbaŋ ka niŋ proud of Dagbaŋ. And secondly a yi kana ti lahi yuli n lahi bɔrimi ni n yɛli ti ma bihi kamani radio presenters like a yi kana ti yuli di ŋmanila Tinima ti zaa beni hali ka di affect ti shɛba. Ti way of interviewing di ŋmanila di lahi niŋ too low on ti ni bɔhiri ti questions shɛm. Actors tabi sɔŋa I don't know why should it be actors tabi sɔŋa. N daa yɛrila n yɛltɔɣa shɛli you see Kamani actors n deei li maa actors tabi sɔŋ a maa kamani di di tu kamani Mike Tita ni daa biɛri ŋɔ. Di di veenimi, Mike Tita m-biɛra. Yili yini n-nyɛ o bee ka di ʒiɛya n-nyɛ ti actors sɔŋsim ka di laɣim li maybe some small amount. Ka yɛn bɔhi, hali tinim ni daa mali problem as like eh, ti actor kpee n-daa biɛra bee ti president n-daa biɛra. Presenters daa tabi sɔŋ sokam malila o yaa bee o ni mali yaa shɛli polo. Bɛ daa tabi sɔŋ ti ni pɔhim zuɣu ka ti du nti yɛli di yɛltɔɣa m-mali bara ti niriba ka bɛ sɔŋ ti. Bɛ ni tooi bɔhi a, ti daa bi nya something like a package. Ok, ti presenters aside ti ni mali, di zuɣu ka n yɛli sokam sɔŋdila o yaa tatariga maa. Ti daa bi nya package shɛli yaa. Radio presenters ni daa ni bo laɣa shɛli m-bɔŋɔ as eh, eh, bɛ mo association of journalists nima like bɛ bɛ sɔŋsim m-bɔŋɔ for actor maa. Ti daa bi nya kaman yaa tailors association, tailor nim laɣiri m-bɔŋɔ as bɛ bɛ sɔŋsim for actor maa. Lala ka yɛn yɛri bɛ ti mindset ni maa. Di tumi ni next time ka na kɔhi ti yɛn biɛra ka yaa ka bɛ actors sɔŋsim n bɔŋɔ ka tailor ti yɛn biɛra ka bɛ yaa actors sɔŋsim n bɔŋɔ. So lala set maa kani ka actors kɔni ka di kani. Ti na ʒi nyɛli kamani ti ban nyɛ pɔhim zuɣu yɛra me and my colleagues like Fatau and other creators on TikTok and YouTube and on Facebook. Ti ka any support ka so bɔra biɛra maybe ti ni sɔŋla individual like maybe Carlos n sɔŋ on o konko so lala maa mi din ku tooi kɔŋ maybe actor so ku ni chaŋ ti puhi o ka ti o binshaɣu so maybe group maa ka ti bi nya and secondly group maa gba nyɛ ŋun biɛni maa you know it that group maa ka coffers shɛli yaa ka di ʒɛya so yi ti biɛra n ŋɔ n chani nimaani. M pahila so yi ti biɛra deen ka ti yɛn ʒi n-gbaai a so zaɣila biɛrimi wula ka ti yɛn niŋ? Wula ka ti yɛn niŋ maa ti so ka di yiko that means di yaa nyaŋ tim maa din ku paagi o ka o bi nyaŋ shɛm di wuhim ni industry maa ti ti yaa na bi saɣi lala so ti ni yi ti gbaari maa gba ti yɛn yimina ti kpe ban mali yuli ka bɛ ti ti. You see n dii bee n digest li pam ni ku yɛn zaŋ shɛli ti n side of the story n yɛli ka di nyɛla di nyɛri gaala biɛla a ni mali sɔŋ ma n bi targetira just that general issue ka a addressira Abdulbasir Kwechire salima maa ni do so lahi mi yɛltɔɣa n-nyɛ ŋɔ ya ŋɔ naɣila n kpe di zuɣu ka yi ku lahi yɛli na yɛn daŋmi yɛli N yɛli ka di shɛha n yɛlimina ka di ti baɣisa peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247 Kaman.